D akka ara wen-d-xedmeɣ dakini, i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, deg ujardin public, voilà, akka tettwalim. Donc, bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ kra n wawal, ladɣa ɣef le championnat, d acu i tettheggi la LFP ussan-akini. Surfet-iyi, ur ssawḍeɣ ara ad wen-id-xedmeɣ srid zgelli, dayen, ṭṭfen-iyi kra n lecɣal. Tura ruḥeɣ-d bac ad reyḥeɣ daki deg ujardin-akini. Donc, nniɣ-as, maɛlic, ad d-nawi awal ɣef wayen i d-yeḍran. Surtout ass-akini, la LFP tessufeɣ-d un communiqué ɣef unejmuɛ i texdem iḍelli. Texdem iḍelli yiwen unejmuɛ. Surfet-iyi kan, ma yetteffeɣ-d ṣṣut akkagi, nwet-iyi-d, ma yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Donc, texdem yiwen unejmuɛ iḍelli, le bureau, donc, exécutif, la LFP, anda tamezwarut fkan-d les explications d acu i ssawḍen bac yella-d uwexxer akini di la programmation ibeddlen, yessawḍen tirebbuyaɛ ad urarent, ad uɣalent ar wurar, ar inurar, ass amenzu n juillet. C'est d anebdu, d aẓɣal, c'est un danger ɣef les joueurs, meɛna nutni fkan-d ssebbat, aṭas n ssebbat i t-id-wwin. Tamezwarut, les matchs retard, nnan-d d les matchs retard i yeǧǧan akkagi la LFP, la programmation-ines ur telḥa ara akken bɣan. Ladɣa ayen yeɛnan, amek i s-qqaren, les compétitions africaines, d tidak i d-yeǧǧan aṭas n later, gar-asent tarbaɛt n l'USMA i tfélicité la LFP dɣa ɣef wayakini. Donc, plus, yeɛni, les équipes nationales, le CHAN, le championnat africain i yuraren i janvier, les préparations, le CHAN, les préparations, l'équipe nationale n Belmadi, aṭas d ṣṣeḥ, yeɛni, ur yezmir ara yiwen ad yenker belli aṭas les contraintes i yeǧǧan le championnat n tmurt n Lezzayer yesɛa-d retard akini. Tura, bon, ayen d-yeḍran yeḍra-d, mais tura, les conséquences, c'est que le championnat ad ifak le 15 juillet. Ma yella ur d-yeḍra ara akka ḥaǧa nniḍen. Donc, puisque le 15 juillet, la LFP di le communiqué-ines tenna-d belli ad teḍleb, amek i s-qqaren, la FAF, bac akken ad wexxren le championnat ur d-yettili ara alamma d ass n 8 akked 9 septembre. Niqal teẓram, niqal championnat ad yebdu ass n 18 ɣuct, 18 août. Taggara, donc, ad ṭelben i la FAF bac ad yettwawexxer le début du championnat gar le 8 et le 9 septembre. Tagi d tamezwarut. Tis snat, ɛla ǧal awexxer akini la programmation, la LFP tenna-d ad ṭelben i la FAF bac ad teṭleb i la CAF bac akini ismawen n trebbuyaɛ ara d-yekkin di les compétitions africaines ur ttaken ara ama d ass wis 10 n juillet, imir ad d-ibin kra, ad d-ibin ma yella anta ara yilin i le podium. Donc, voilà, généralement, c'est que les décisions i d-tewwi la LFP. Bien sûr, teɛna mačči, ur teɛna ara kan yiwet terbaɛt, teɛna tirebbuyaɛ nniḍen, tirebbuyaɛ, mačči yiwet, nniɣ-awen, meɛna-s mačči ḥaca la JSK i teɛna temsalt-akini. Donc, voilà, en plus de ça, tenna-d belli la LFP ad teḍleb, ad ḍelben i la FAF bac akkenni ad rnun le nombre de joueurs africains, mačči africains, étrangers, pas nécessairement africains, étrangers, zemren trebbuyaɛ ad tent-id-rekrutin. Lmuhim, ayakini akkit yella-d di lweqt ideg aṭas n lɣiḍ i ileḥḥun ɣef temsalt akini n la programmation akini, llan kra semman-as catastrophique, kul yiwen amek i s-isemma. Donc, la LFP tefka-d les explications-ines. Tura, est-ce que, mbeɛd imi d-yella wayen d-yellan, est-ce que ad ḍelbent trebbuyaɛ bac ad yettwikkes le bureau-yakini exécutif n la LFP, ad beddlen wayeḍ, neɣ xaṭi, axaṭer qqaren belli ad yili aṭas iqerra n trebbuyaɛ yebɣan ad ḍelben bac akkenni ad beddlen, ladɣa Medwar ad t-beddlen ɣef uqerruy n la LFP. Donc, voilà. Wayen nniḍen pour la JSK, ur d-yeffiɣ ara kra akkagi, kra n wayen ara d-nawi, c'est des supputations kan i les journaux i d-ttawin, anwa ara d-awin, anwa ara d-rren, anwa ara iruḥen. Mazal rien d'officiel, ulac acu d-yeffɣen. Ma yeffeɣ-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. D acu nniḍen ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ diɣen yebda un débat ɣef Bouzidi, est-ce que ad yeqqim neɣ ad iruḥ? Aṭas n wid yeṭṭalaben belli asleɣmay Yusef Bouzidi, ilaq la JSK ad t-teṭṭef, ad yeqqim, ur yettruḥ ara, puisqu'il fait de bons résultats akkagi i lweqt n ccedda, donc i lweqt n lisaɛ, imahat ça va être meilleur. D acu ilaq ad s-fken les moyens nécessaires, ad s-fken, ad bedden ar tama-s, u ad iqabel tilufa. Donc Bouzidi d lɛali ma yeqqim, puisque yettak-d des résultats, de bons résultats. Acuɣef ara tbeddleḍ? Atan Ben Safi, asmi d-yettak de bons résultats, acuɣef ara tbeddleḍ? Donc, aṭas n wid yeṭṭalaben ayakini, llan wiyiḍ qqaren-ak ilaq ad d-awin un grand entraîneur. D acu le grand entraîneur? Ur t-nefhim ara. Aṭas i d-ttawin le grand entraîneur, ad xellṣen mliḥ, meɛna sur le terrain, ulac kra n wayen imeɛnen. Voilà. Ad fakeɣ kan, bla ma ɛeṭṭleɣ fell-awen, ad ken-id-smektiɣ kan belli azekka deg Uqbu, ɣef 6 tmeddit d asawen, ad d-tili yiwet tmeɣra d tameqqrant, ilmend n walluy i d-tuli terbaɛt n Uqbu ɣer la Ligue 2. Donc, wid iqerben ar Uqbu zemren ad ruḥen ad ḥeḍren dinna, il y aura un gala, il y aura une grande fête. Ma tebɣam ad truḥem ar dinna, d lɛali, ad d-twalim tameɣra-yakini n Uqbu, s-nni félicitations. Neẓra kan belli yeffeɣ-d lexbar belli wwin-d ula d lebus-nni n l'ETUSA n Lezzayer, ifi ad d-rekben les champions sufella, xaṭer ulac-iten les bus-nni, sont exceptionnels. Donc, wwin-ten-id, les bus-nni, wwin-d lebus-nni, ifi ara d-rekben yemyuraren n Uqbu, ad d-ɛeddin i les rues n Uqbu, ama la place Colonel Amirouche, dinna i tlemmast n Uqbu, anda ara d-tili tmeɣra tameqqrant, ad yili un gala, ad yili un craquage, voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Diɣ azekka, deg winnat, deg Ukeffadu, ad d-tili yiwet tmeɣra diɣenni s ccna n Ɛellawa akked Madani, ma tebɣam ad truḥem ad terzum ar dinna diɣenni, ad tḥeḍrem tameɣra-yakini. Dagi Tizi Wezzu, yeffeɣ-d l'annonce belli ad d-tili tmeɣra, ad yili tella-d tmeɣra ass-akini, tella-d, remarque, walaɣ les images n Yasmina i yecnan dagini deg unnar, mačči deg unnar novembre, xaṭi mačči deg unnar, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu, dagini le théâtre-nni de plein air. Dinna i tprugrammi nettat s yiman-is, tanunsi-t-id di yiwet le réel, akken s-qqaren, di Facebook. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi ass-akini. Aql-i tlemmast n temdint, aql-i akka d-ttwalim, dakini tlemmast n temdint, Voilà. Hata. Dagi d lqahwa, bien sûr, d lqahwa i yellan akka dakini. D lqahwa, akka tettwali dakini. Voilà. D lqahwa, c'est un bon espace ɛla kulli ḥal. Ayen ixuṣṣen dakini, dakken lblaṣa-yaki dakini, ulac les bancs publics, ulac, ur d-tafeḍ ara ula d un banc public. Tamdint n Tizi Wezzu, les jardins, les jardins, tamdint n Tizi Wezzu. Les jardins akken ma llan, les placettes akken ma llant, presque akken ma llant, ur sɛant ara les bancs publics. Wwin-d des bancs publics dakini s wuzzal, en fer forgé i ten-xedmen, umbeɛd ttwaɣebban, ruḥen, ur neẓri anda qqlen. Ḥaca yiwen umkan i mazal kra les bancs publics, d amkan n la gare, l'ancienne gare routière, dinna mazal llan quelques bancs publics. C'est malheureux, ad yebɣu yiwen ad ireyyeḥ. Normalement, mačči les bancs publics, mačči les placettes kan. Normalement, même deg ubrid, ad ttilint akka de petits endroits anda zemren ad qqimen yimdanen, ad reyḥen. Llan yimɣaren yettdeplasin, timɣarin, llan imuḍinen, llan ad yebɣun ad reyḥen akka, ad steɛfun ciṭuḥ, ur ttafen ara. La place de l'Olivier, la place de l'Olivier meɛrufet, d amkan anda llan les taxieurs zik, ur tettafeḍ ara yiwen le banc public i ddwa lɛaḍim. C'est honteux, c'est pas normal, c'est pas normal. Acu, est-ce que parce que ttorganizin dinna des foires neɣ kac ḥaǧa i t-nekksen? Xas nekksen, zemren ad t-nekksen, ad ten-id-rren. C'est malheureux, la ville Tizi Ouzou, xas yeɛni nettwali tettizdig de plus en plus, tettqaɛid de plus en plus, ussan-agi il y a des travaux dakini ixeddmen les trottoirs, rrif lǧameɛ, un peu partout. Mais deg wayen yeɛnan l'environnement nniḍen, ixuṣṣ, ixuṣṣ kra, surtout ayen wi d-nniɣ, les bancs publics. Nwala diɣen une bonne initiative, c'est que llan imekwan anda xedmen tura les toilettes publiques. Les toilettes publiques-nni d lɛali, yeɛni i lɣaci bac ad uqmen, ma bɣan ad, yiwen yettwaḥres, mačči ad yekcem ar ujardin, kan xeddmen kra. Donc, voilà, surfut-iyi s wid yessawlen, umbeɛd tkupi la connexion. Voilà, d ayen awen-d-iniɣ, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin ad nexdem azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ar tufat. Tanemmirt. Aql-aken srid di temdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim. Ya txellṣeḍ a jeune homme, ya. Latay wala ma swiɣ-tt. Atta. Saɛetkum. Voilà. Voilà, voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat.